Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Selamat datang ke channel Up The Chels. Alright guys, so untuk video kali ni, aku nak share dengan korang beberapa topik lah. Which is um, dalam beberapa hari yang lepas, selepas Thomas Tuchel dipecat, dia tak ada keluarkan apa-apa statement pun, dia tak ada cakap apa-apa pun. So akhirnya semalam ke kemarin, Thomas Tuchel keluarkan statement dekat official Twitter dia. So kita akan kupas sikit pasal benda tu. Dan seterusnya kita akan cerita sikit pasal N'Golo Kante. Basically dia reject dia reject proposal verbal agreement daripada Chelsea yang nak sambung kontrak dia, which is 2+1, dan dia reject that proposal. So kita akan kupas sikit pasal benda tu. So seterusnya, setelah beberapa hari appointed Graham Potter, so dah 2 hari, sehari 2 hari macam tu, tak ada keluar apa-apa gambar, just ada gambar official yang masa dia sign dengan team dia duduk kat belakang tu. Dan akhirnya keluar juga dia punya gambar dan dia punya official statement dia lah, interview dia. Dan kita akan kupas sikit pasal benda tu, akan share dengan korang gambar-gambar dia. Dan seterusnya, Luis Campos, adakah dia akan menjadi the new sporting director ataupun director of football untuk Chelsea untuk season ni. Dan the last one is kita akan kupas sikit pasal apa akan berlaku setelah kematian Queen Elizabeth di England, dan apa yang akan berlaku di sana. Adakah game akan terus ditangguhkan, sebab kalau yang korang tahu, ikutkan diorang mengambil masa lebih kurang 10 hari untuk proses dia, ada upacara-upacara dia, dan akan dikebumikan tak silap aku hari Isnin minggu depan. So kita akan kupas sikit pasal benda tu. So alright, kita layan intro dulu, kejap lagi kita sambung. Alright. Okay guys, alright, we are back. So, okay, macam aku cakap tadi awal-awal, setelah sekian lama, sekian lama, dah beberapa hari Thomas Tuchel telah pun dipecat dan tak ada apa-apa statement, dan akhirnya dia telah mengeluarkan statement di official Twitter dia. So aku akan share screen dengan korang. Alright, so okay, ini adalah Thomas Tuchel punya official Twitter. So kalau korang boleh baca kat sini, this is one of the most difficult statement I've ever had to write, and it is one of which I hope I would not need to do for many years. I'm devastated that my time at Chelsea has come to an end. So this is the club where I felt at home, both professionally and personally. Thank you so much to all the staff, the players, and the supporters for making me feel very welcome from the start. The pride and the joy I felt at helping the team to the win Champions League and the Club World Cup will stay with me forever. I'm honored to have been a part of this club history, and the memories of the last 19 months will always have a special place in my heart. Okay, so alright, so sebenarnya bagi aku and then most of the fan base dah quite, orang kata macam move on lah kan. Even though memang it's a very sad story, sad situation that the best kita punya manager telah pun dipecat di atas sebab mostly dinyatakan sebab apa yang berlaku di antara management dengan pihak Thomas Tuchel sendiri, dan benda tu telah dijadikan sebagai penyebab untuk mereka melepaskan dan memecat
Thomas Tuchel. So sebenarnya dah move on lah. Bagi aku tak adalah macam, aku ada quite sedih jugalah, dan dah okay lah, dah move on kan. And then suddenly like this story come out, like Thomas Tuchel buat statement, dia fikir macam oh my god, macam basically the statement ni tak adalah macam orang kata this is a normal lah bagi aku. Macam you know, even player pun keluar, dia akan bagi statement thank you so much for the team and the coach bla bla bla. So bagi aku benda ni memang biasa, normal. Tapi yang menarik perhatian aku adalah Thomas Tuchel dekat Twitter dia, official Twitter sorry, official Twitter dia memang jarang update tau. Memang dia, aku rasa makan tahun lah, 2 tahun, setahun lebih juga dia tak update. Last pasal dia appointed as a PSG punya manager, and then lepas tu memang totally tak ada apa-apa update. Dia memang aku rasa dia bukan Twitter punya orang lah. And then end up setelah beberapa lama dia tak update, and then dia buat statement dekat dalam dia punya Twitter. So hanya untuk orang kata meluahkan apa yang dia rasa, dan dia kata mungkin aku rasa this is the best thing that I need to do, a goodbye, orang kata ucapan lah kan, ucapan selamat tinggal untuk fan, untuk player dan untuk staff dekat Chelsea. So memang satu benda yang lagi yang menarik perhatian aku lah aku share dengan korang sekali lagi, dia punya yang orang kata membuatkan lagi terasa sebenarnya adalah, alright, kalau kau tengok Thomas Tuchel dekat dia punya Twitter ni, kau tengok follower dia ramai lah kan, even player pun, dan ada jurnalis-jurnalis juga yang follow Twitter Thomas Tuchel ni. Dan kalau korang tengok following dia follow dia follow hanya Chelsea sahaja. One je satu dia follow. So macam dia memang, aku boleh katakan dia adalah memang true lah. Dia memang betul-betul sayangkan Chelsea. Dia memang betul-betul orang kata betul-betul meletakkan Chelsea part of dia punya life lah. So bagi aku benda ni agak orang kata macam tersentuh jugalah sebenarnya, yang bila kita dapat satu manager yang betul-betul orang kata meletakkan kelab tu part of dia punya life. So bagi aku satu benda yang sangat-sangat touching lah as a fan base. Tapi itulah, dia pun dah terus dia pun dah tak bersama dengan kita. So it is what it is, dan kita move on. Dan bagi aku masih ada lagi tau sebenarnya dekat Twitter fanbase Chelsea, masih lagi orang cakap like ada some of the fanbase yang dekat official Graham Potter dekat Chelsea kan, ada juga yang macam bagi some of negative comment, macam like mengomparekan dia dengan Thomas Tuchel semua kan. So bagi aku macam that's it lah kan, macam Thomas Tuchel already gone. So macam sekarang kita dah ada manager baru, dan kita sepatutnya back, betul-betul berada di belakang Graham Potter kan, support dia. So bagi aku itu adalah sesuatu yang patut kita buat lah. Like the past is past. Like orang akan sentiasa meninggalkan sesuatu tempat, dia takkan kekal selamanya kan. So kita move on lah. So bagi aku Thomas Tuchel memang tak boleh dinafikan dengan apa contribution dia, apa yang telah dia buat dekat Chelsea dengan masa yang singkat, 19 bulan, 18 bulan yang penuh dengan memorable ups and down, dengan dia menghadap sanction seorang-seorang, dan dengan isu Lukaku, dengan isu player injured. So banyak, memang bagi aku salah satu benda yang aku nak share dengan korang masa Chelsea tengah ada konflik berkenaan dengan sanction tu, that time Man United dengan Spurs tengah cari coach, tapi diberitakan macam Thomas Tuchel totally reject, dan dia still lagi mahu bersama dengan Chelsea sebab kontrak dia masih ada lagi. Tapi ikutkan kalau kata Thomas Tuchel betul-betul like
dia tak ada hati ataupun dia tak begitu orang kata hatinya terletak dekat Chelsea. Aku rasa memang dah during that time memang dia dah belah dah aku rasa, sebab dia dapat offer dan telah di approach oleh kelab oleh daripada MU dengan Spurs masa tu. So bagi aku satu, kita telah kehilangan satu apa ni lah, satu manager yang berkaliber and antara manager yang berada di list top manager in the world. Walaupun lately ni dia tengah menghadapi krisis dan tengah menghadapi masalah dengan tim-tim dengan player-player dia kat Chelsea. So bagi aku itu adalah satu benda yang tak boleh dielakkan lah. So anyway, thank you so much Thomas Tuchel. Kita orang sangat as a fan base sangat appreciate apa yang telah dilakukan lah. Alright, so itu je aku nak share dengan korang lah apa sedikit banyak lah pasal apa yang aku jumpa. So kita pergi ke topik seterusnya, iaitu Kante, N'Golo Kante. Semalam keluar news which is hari ni aku upload video dan aku jumpa news ni dekat Twitter. Berkenaan dengan N'Golo Kante punya contract punya situation. So aku share dengan korang. Okay, Chelsea daripada David Ornstein. Chelsea ownership made a 2+1 year contract offer to Kante, but he not accepting as he wants a longer. Injuries are being factored in. So Chelsea dah buat lah, orang kata proposal which is nak sambung kontrak Kante. Kalau untuk pengetahuan korang, Kante punya season ni adalah season dia yang terakhir bersama-sama dengan Chelsea ikutkan dalam kontrak, dan sekarang ni aku rasa tengah dalam proses untuk renew dia punya kontrak. So Chelsea dah propose 2+1 tapi Kante reject disebabkan dia nak kontrak yang lebih lama, which is mungkin dalam ikutkan previous punya regime, diorang propose 3 tahun tau. 3 tahun. So aku rasa mungkin Kante nak 3 tahun lah. So pendapat aku berkenaan dengan Kante ni, aku rasa Kante is a very important player for Chelsea lah. Kau tengok impact Kante bila tak ada disebabkan dia injured. Memang impact dia sangat besar. Midfielder kita memang tak hidup, memang orang kata tukar kanting dengan orang kata work rate, dengan defensive style Kante, macam mana dia boleh beat one on one dengan opponent player. So aku rasa memang memang aku kata Kante ni adalah the best midfielder in the Premier League lah. Tapi menjadikan aku satu benda yang membuatkan aku kacau sebenarnya adalah Kante ni semakin umur dia makin meningkat, dia punya injury dia makin, orang kata, makin kerap. Okay? Macam kau tengok season lepas, dia hanya perform, tak silap aku, season lepas dalam total 40 lebih game, dia hanya main untuk 26 game je. Almost half of the game season lepas dia tak main disebabkan injury. So tak cerita lagi pasal Kovacic punya injured, so yang membuatkan Chelsea agak terombang-ambing hujung season lepas. Start daripada pertengahan sampai ke hujung season lepas, menjadikan kita terpaksa tercicir point dan kita drop point lah. So bagi aku, mungkin aku setuju untuk Kante sambung lebih lama lagi instead of 2+1 ni. Mungkin dia sambung 3 tahun lagi. Dan dengan isu umur dia yang dah 30 something. Tu aku cakap, makin meningkat umur dia punya injury dia akan lagi. So bagi aku, mungkin akan ada, aku boleh bagi idea mungkin dikurangkan sedikit Kante untuk terus untuk bermain. Mungkin dia akan bermain untuk important game saja ke kan. Tapi kalau korang tengok pun season lepas, memang kita agak ketandusan midfielder sebenarnya, dengan sebab tu Kante dikerahkan kau untuk bermain. So bagi aku,
mungkin season ni untuk nak orang kata mengurangkan sikit risiko untuk Kante injured, mungkin boleh mengurangkan, kita kurangkan sikit untuk Kante diturunkan. Dan especially untuk game-game yang macam crucial lah, which is bertemu dengan tim-tim yang besar, aku rasa Kante sangat diperlukan lah. Macam tim-tim yang boleh dikatakan bukan yang sit back ataupun tim yang open. Aku rasa sesuai untuk Kante diturunkan. Dia tak akan, aku rasa dia tak boleh untuk dikerahkan dan diturunkan untuk semua game dalam Premier League ataupun cup-cup yang lain. So aku rasa itu adalah pendapat aku lah. So sambungan lagi daripada sini, Kante is very happy representing Chelsea and ending his career there. So sebenarnya Kante memang dia plan, aku pun dapat rasa sebenarnya Kante sebenarnya dia memang betul-betul nak habiskan career dia dekat Chelsea lah. But the situation needs to be resolved and line and communication remain open. So tu aku cakap, dalam diskusi ni aku rasa mungkin dia boleh disambungkan 3 years contract, dan mungkin there's a few parts of dia punya salary aku rasa akan ada adjustment sikit, dan mungkin dia punya play time akan ada effect, dia punya bonus ke aku rasa. So benda tu boleh lah, tapi aku rasa sama ada kalau Kante sambung, which is good lah kan, kita ada depth untuk midfielder, dan aku rasa for sure by this January Chelsea akan bawa masuk midfielder lagi, which is hujung-hujung transfer window hari tu. Kita last minute masa tengah hujung-hujung tu kita try untuk beat Alvarez daripada Ajax Amsterdam, which is Alvarez tu pun memang betul-betul nak pergi Chelsea, tapi disebab disekat oleh Ajax punya management because of diorang memang tak ada replacement, and then tak sempat untuk nak cari replacement. So ya, aku rasa kalau Kante ada diteruskan, dan dia kena ada backup lah. So dia tak boleh main the whole season. Akan effect lah dia punya injury. So dia akan memberikan orang kata beban jugalah sebenarnya. Tapi Kante is very good player, dan dia masih lagi aku rasa can be used dalam squad Chelsea lah. So in the say that two Premier League club as well as one Germany, Spain and France would look to pounce. So means like ada club lah memang dah standby nak ambil Kante ni. So which is aku memang tak nafikan, memang akan ada je tim yang akan tunggu untuk nak ambil Kante ni. So kita tunggulah dalam beberapa ni, sebab story pun dah keluar, so mungkin diorang akan keep benda ni sebagai benda yang penting untuk nak sambung, sebab especially Kante, Jorginho antara player yang akan yang dah nak habis kontrak dia hujung season ni. So kita akan tengok sama ada Kante kekal ataupun Jorginho kekal, ataupun dua-dua kekal ataupun dua-dua belah. So kita tengoklah macam mana apa yang akan berlaku. Alright, so okay, the next topic aku akan share dengan korang berkenaan dengan kita punya new manager, which is Graham Potter. Akhirnya selepas daripada dia dilantik 2 hari lepas, dan semalam yelah aku rasa pun masa 2 hari lepas tu pun memang dengan Queen Elizabeth-nya meninggal, dan yelah macam bagi menghormati lah aku rasa apa yang telah berlaku. So Chelsea tak adalah macam excited sangat announce kan. So dia macam relax sikit. Semalam baru Chelsea releasekan dia punya official video interview tu, korang boleh tengok kat Chelsea punya website, dan dekat dia punya social media platform pun dia orang dah releasekan gambar-gambar Graham Potter. So aku share dengan korang lah, just tengok yalah apa yang telah diupdatekan oleh ni. So first official photo of our new manager Graham Potter. So jika korang tengok gambar dia ambil photoshoot sekali dengan interview. So ni gambar Tok Boli dengan Baghdad Iqbali. So gambar dia pun dah keluar, and then gambar dia punya training pun dah keluar. So dia tengah dah start lah. Aku rasa start daripada first appoint, tak silap aku dia terus pergi jumpa dengan senior player, bagi tahu tentang
yalah apa plan semua, dan benda yang paling yang ambil perhatian aku adalah berkenaan dengan leadership. Dia mention pasal benda tu. So aku harap Graham Potter boleh bagi satu orang kata impact yang besar lah untuk tim-tim player tim Chelsea ni. So ni adalah orang kata gambar-gambar yang telah official keluar dalam apa ni dalam social media platform Chelsea. Okay, untuk next one. Okay, untuk next one adalah berkenaan dengan cerita ini. Luis Campos, adakah beliau dijadikan the new sporting director ataupun director football untuk Chelsea? Jom kita tengok cerita dia. Untuk Chelsea HQ telah up semalam tak silap aku. Bila ni? Semalam 12 September pukul 6.30. Okay, Chelsea has spoken with Luis Campos, who is free to speak with other club as he does not have an exclusive contract with PSG. Okay, Luis Campos ni kalau korang nak tahu, dia adalah orang yang penting masa beliau berada di kelab Monaco. Korang perasan tak masa tahun berapa aku tak ingat. Monaco berada di satu situasi yang mereka berada kadang orang kata memang sangat peak masa tu. Tak silap aku, Champions League masa tu diorang adalah semi-finalist ataupun diorang setakat quarter final. Aku tak ingat, tapi memang team diorang memang gila lah aku rasa time tu. Memang time tu Mbappe, time tu lah ada Bernardo Silva tak silap aku, dengan siapa lagi Bakayoko time tu. Bakayoko time tu ke? Aku tak ingat lah. Tapi memang top-top player berada dalam situ lah. So Luis Campos adalah orang yang bertanggungjawab untuk membawa masuk semua-semua player tu dalam Monaco. Dan untuk korang punya dan aku nak beritahu korang juga setelah Monaco berada dalam itu, and then semua klub-klub yang besar dah mula buka mata dekat klub Monaco ni dan telah memborong semua, boleh aku katakan semua player-player daripada Monaco masa tu. So like membuatkan Mbappe belah pergi ke PSG. Aku tak sure Mbappe ni free transfer ataupun dia dibeli. Tapi total semua player yang boleh diorang kata diorang dapat profit tak silap aku 1 bilion euro. Memang is a very good aku kata investment lah untuk diorang. Monaco antara kelab yang aku rasa memang kaya lah time tu. 1 bilion euro kau rasa banyak gila kot antara profit yang diorang dapat. So antara kelab yang berjaya lah dalam transfer window masa tu. So Luis Campos adalah orang yang berada di AS Monaco tu. Dia adalah tak silap aku sporting director ataupun director football kat situ. Dan selepas tu dia dibawa masuk ke PSG, tapi bukan as a sporting director, dia dilantik sebagai advisor untuk tak silap aku untuk transfer dan player punya scouting lah tak silap aku untuk PSG. So ni lah yang korang dengar cerita ni, Chelsea has spoken because of dia memang tie up dengan PSG. Ada cerita yang pasal Luis Campos ni, ada yang kata dia dah ada kontrak dan dia tak, PSG dalam kontrak tu PSG tak benarkan dia untuk berurusan dengan big club all over the world. Tapi di statement dia keluar cerita yang di sebaliknya dia boleh bercakap dengan siapa. So kita tak tahu lah, mungkin kita tunggu dalam before. Tapi management Chelsea memang target by January kita dah ada the new sporting director lah. So tu yang diberitahu lah. Okay, Chelsea ni lagi satu berita. Chelsea eyes Luis Campos as their next sporting director and it's understood that Todd Boehly has already spoken to him. Campos has been working as an advisor for PSG. Okay, satu benda lagi aku nak share dengan korang selain daripada Luis Campos, Todd Boehly juga dah berbincang dengan lagi satu director of football, which is Michael Edwards. Michael Edwards adalah adalah seorang sporting director lah daripada Liverpool, dan dia pun dah meninggalkan Liverpool dan decide untuk berehat lah sebentar dalam bola sepak.
Dan kalau korang perasan, kalau ada keluar news, tak silap aku awal-awal season masa transfer window itu, yalah keluar cerita yang Todd Boehly ada approach Michael Edwards ni. So Michael Edwards ni, aku berbalik-balik cerita Michael Edwards ni yang menjadi sporting director kat Liverpool. Dia yang bertanggungjawab untuk membawa player-player yang masa Liverpool naik, yang diorang menang Champions League, yang membuatkan diorang menang Premier League kan. Macam contohnya Mohamed Salah dan lain-lain player lah, Fabinho semua. So dia antara orang kata Michael Edwards ni adalah sporting director yang dikatakan antara yang top jugalah, dengan dia punya speciality dalam hiring player, scouting, dan dia punya scouting punya structure dia memang sangat besar lah. So that's why dia boleh orang kata doing well dekat Liverpool masa dia bersama dengan Liverpool. So dan dia masa tu Todd Boehly cuba untuk nak approach dia dan present dengan apa projek apa semua, which is diberitakan dia menarik, dia macam tertarik dengan apa yang Todd Boehly punya plan apa semua, tetapi dia still stick dengan dia punya plan dan dia nak berehat daripada bola sepak dalam masa yang agak panjang lah, tapi tak tahu sampai bila. So mungkin dalam sampai transfer sama tahun depan ke, aku tak tahu lah. Tapi kita tak tahu apa yang akan berlaku lah. So itu saja yang diberitakan lah. So basically kita dah approach Michael Edwards, dan Michael Edwards dia tak menolak sebenarnya. Dia cuma just minta on hold dulu sebab dia masih lagi ingin berehat. Aku tak tahu what's the reason, personal matters dia lah. Tapi sekarang Luis Campos adalah antara nama yang kuat lah dikaitkan dengan Chelsea. So adakah Chelsea akan dapat melantik? Bagi aku this is a very good thing lah. Kalau kita tak dapat Michael Edwards, Luis Campos adalah yang director football yang sangat hebat dan sangat bagus daripada segi, yalah macam korang tengok apa dia buat dekat Monaco dan apa dia buat dekat PSG. Dekat PSG juga dia buat, dia telah orang kata membawa masuk player yang berkaliber dan membuang player-player yang kurang digunakan dan kurang menyerlah. So Chelsea memang sangat memerlukan sporting director yang begini, sebab kau tengok kita zaman-zaman masa time Marina pegang, kita memang buat profit, which is like last 2 season yang kita ada buat profit. Tetapi player yang kita bawa masuk adalah player yang tak bersesuaian dengan sistem Chelsea. So tu yang menjadikan orang kata ada yang player flop, ada yang orang kata tak perform semua kan. So itu one of the reason means like dia tak betul-betul orang kata beli play to based on the manager. Sebab kalau kau tengok pun sebelum ni beli player based on pada management sendiri, bukan pada manager tu sendiri untuk gunakan dalam sistem dia. So itu adalah masalah Chelsea sebelum ni. So tu adalah cerita dia lah pasal Luis Campos ni. So aku mengharapkan dia boleh datang ke Chelsea dan act as a sporting director dan bekerjasama dengan Graham Potter. Dan Graham Potter juga, dia bawa juga dia punya scouting punya specialist, which is yang bersama dengan dia dekat Brighton dulu. So mungkin boleh bekerjasama dengan Luis Campos dan menjadikan benda tu lagi bagus kan. So tu adalah cerita tentang Luis Campos. Kita tunggulah dalam masa terdekat ni ke, adakah apa-apa pun sebelum Januari lah kita akan dapat tahu siapa kita punya sporting director. Sebab Todd Boehly dah tak nak, orang kata dah tak nak macam orang tengok Chelsea new ownership are understood to be unhappy about performance and structure of the squad and intend to invest aggressively again in the January transfer. So basically dengan adanya sporting director yang baru, so kau akan tengok January ni akan jadi January transfer window January yang busy lah untuk Chelsea sekali lagi. Dan
berkenaan dengan FFP, aku rasa Chelsea masih lagi berada di dalam orang kata keadaan selamat lagi. Belum diberi orang kata perhatian oleh daripada pihak FFP sebab ikutkan tak silap aku calculation hari tu yang aku nampak lah diorang kena spend kalau dalam masa sebab FFP ni akan kira 3 tahun 3 season. Based on 3 season ni berapa diorang spend dan berapa duit yang akan masuk. So benda tu kena ikut balance lah. So dalam masa 3 season, so like transfer window hari tu yang baru-baru ni Ogos hari tu kita dah spend around like 270 260 pound, dan this season aku rasa dah tak banyak sangat player yang akan masuk. Mungkin aku rasa yang kritikal adalah kita punya midfielder dengan aku rasa perlu tambah baik lagi dekat kita punya attacking, which is belah wing. Kita tak tahu Potter punya gameplay macam mana So dan aku rasa Potter dah tahu dah apa sebenarnya resepi yang dia perlukan. So aku rasa yang kritikal adalah midfielder, sebab midfielder kita adalah yang tak balance sebab dengan injury prone, dengan Kovacic injured, dengan Kante pun selalu injured, dan Jorginho pun player yang tak boleh kita nak harapkan lebih daripada dia sebab takat tu je dia punya boleh apa yang dia boleh buat. So tu pendapat aku tentang apa yang akan berlaku untuk January transfer nanti dengan kita adanya new sporting director. So aku mengharapkan Chelsea akan do something lah untuk ni. Alright, so kita ke topik terakhir iaitu okay, lepas apa yang dah jadi, lepas apa yang berlaku dengan Queen Elizabeth telah pun meninggal dunia, dan korang tahu apa yalah mungkin sebahagian korang tahu apa what's next kan, apa yang akan berlaku dekat Queen Elizabeth. Diorang ada diorang punya prosedur lah. Kalau kita kat Malaysia pun yalah, kalau siapa Sultan Agong meninggal, dia punya yalah macam contohnya macam kita ni, because of kita ni Melayu Islam, so kita tak boleh biarkan lama-lama jenazah tu tak disempurnakan kan. Tapi dekat sana dia orang tak kisah, dia boleh tunggu berbulan-bulan, even though kadang seminggu pun. Sekarang ni cara ikut yang aku dengar, dia orang ambil masa untuk dia dibawa iring ke sana ke sini. Tak silap aku ambil masa 10 hari. So kemungkinan by hari Isnin minggu depan tak silap aku akan ada diadakan pengebumian lah Queen Elizabeth ni. So benda tu sebenarnya efek sebenarnya untuk Premier League. Dan ini antara cerita yang aku jumpa berkenaan dengan apa yang akan berlaku. So Chelsea versus Liverpool expected to be postponed and won't be played at Chelsea. So basically kalau korang tengok, sekejap aku tengok schedule Chelsea Okay, ikutkan kita punya game. Alright. Hari tu kita kalah dengan Dinamo Zagreb, and then sepatutnya the weekend yang sebelum ni, 3 hari bulan, weekend sebelum ni, kita lawan Fulham dekat Craven Cottage. Dan game tu ialah masa tu memang Queen Elizabeth baru meninggal, dan game tu telah ditangguhkan. Dan UEFA bagi statement dan game antara Chelsea dengan Salzburg akan diteruskan juga. So which is a very good thing. So kita boleh start tengok macam mana Graham Potter punya gameplay. Benda tu yang memang aku sangat tunggu-tunggukan. Aku akan orang cakap excited untuk nak tengok game ni. Apakah pembaharuan yang baru yang Graham Potter yang boleh buat. So game akan bermain pada hari Khamis 15 September. Awal pagi Khamis, iaitu pukul 3 pagi. So pukul 3 pagi tu memang kita akan tengok Chelsea akan bermain. Dan tetapi selepas itu Chelsea akan menerima kunjungan Liverpool di Stamford Bridge. Tetapi game tu telah dipostponekan kalau korang tengok seperti berita ni. Dan Chelsea akan balik semula main di Premier League selepas international break. Maksudnya okay, game Liverpool, and then the next weekend tu adalah international break. Means like banyak player akan keluar untuk main untuk negara diorang. Dan the next weekend tu baru start balik game Premier League, which is Crystal Palace akan lawan Chelsea lah, which is kita akan main away. So itu adalah cerita dia berkenaan dengan
schedule Premier League. Game lain aku tak tahu lah. Tak silap aku dah dengar ada juga tim yang akan still bermain juga. Which is Fulham lawan apa tak, aku tak ingat. Tapi aku tak sure lah pasal berita tu. Tapi for sure memang game Chelsea dengan Liverpool ni telah dipostonekan lah. Aku ada perasan lah satu tweet daripada one of the journalist daripada UK lah. Dan dia punya follower dia reply tweet dia cakap dia quite disappointed dengan tindakan yang Premier League buat untuk menangguhkan game ni, sebab dia dah beli tiket, dia daripada US datang ke London untuk nak tengok Chelsea lawan Liverpool, tetapi game tu telah dipostonekan disebabkan oleh dengan kematian Queen Elizabeth ni. So benda ni aku tengok dekat ni memang macam ada balance lah. Ada yang kata patutnya dipostonekan ke semua menghormati Queen kau punya Queen mati apa semua pula kan. Tapi di other side orang kata macam kenapa di-cancelkan, kenapa tak dimainkan je, just lah macam normal kan. Kalau ada satu kematian dekat sana like bertakafur selama seminit dan like buat sedikit orang kata video appreciation berkenaan dengan yelah Queen Elizabeth apa semua kan. Tapi benda tu tak tahu Premier League lebih orang kata orang cakap bersikap macam terlampau sangat lah bagi aku. Dengan postponekan game-game yang dua game dua Premier League game telah dipostonekan. So aku rasa benda tu satu macam tak berapa bagus lah sebenarnya. Tapi whatever it is, benda tu telah pun didecidekan. Cuma kesian lah dekat fan-fan yang yelah macam aku cerita tadi kan, datang daripada US, datang London nak tengok game tapi dipostonekan. So macam rugi lah kan, kerugian. Aku rasa bukan takat fan je, aku rasa mesti ada beberapa pihak daripada segi media apa semua kan, daripada segi television line semuanya akan efek lah. Tapi itulah dah dibelikan orang kata keputusan yang telah dibuat. So bagi aku kita just follow je lah kan, kita pun as a fan je kan. So so untuk next game Chelsea adalah akan bertemu dengan RB Salzburg, which is hari awal pagi Khamis ni. So insyaAllah mungkin esok aku akan buat live stream. Aku akan buat live stream dekat YouTube dengan Facebook. Tapi Facebook aku akan buat certain time je sebab aku akan lebih fokus kepada YouTube. Dan aku akan buat live stream dan kalau ada kalau mana yang tengok ni, kalau ada kawan-kawan mana yang interested untuk nak join, korang boleh PM aku dekat Facebook ataupun dekat kalau PM aku kat Facebook je lah, dekat Instagram aku tak berapa nak ni sangat. So korang boleh PM aku dekat situ. Tak kisahlah Facebook ke Instagram pun tak kisah. Nanti aku akan share dekat link dekat bawah, dekat description. So kalau siapa yang nak join, basically kita buat preview lah apa possible line up, apa expectation kan. Kita buat macam aku invite korang siapa yang berminat untuk jadi panel dan kita boleh share apa information yang ada, apa yang kita boleh buat possible line up untuk Grand Porter, untuk game RB Salzburg. First game Champions League dia memang interesting. Kita tengok apa yang bagus dan kita main dekat home. So tu je lah. Aku rasa tu je video aku untuk kali ni. Quite lama sikit sebab aku compresskan semua berita yang aku dapat, yang latest lah dalam video ni. So untuk mana kawan-kawan yang dah tengok video ni dan korang belum subscribe lagi, minta tolong korang untuk tekan butang subscribe tu. Memang tak susah pun, tekan subscribe je untuk support aku dan untuk tambahkan lagi orang cakap pengetahuan untuk orang lain tahu pasal video ni. Dan minta korang like juga, video ni. Dan kalau korang ada apa-apa nak komen pasal topik-topik yang aku cerita tadi, kalau korang ada benda korang nak cakap, korang boleh komen je kat bawah. InsyaAllah aku akan reply. Dan itu saja
daripada aku. InsyaAllah esok aku akan buat video untuk kita akan live untuk match preview Chelsea lawan Red Bull Salzburg. So nanti siapa yang interested, korang boleh PM aku. Nanti aku akan share link dengan korang dan kita boleh sembang-sembang kat dalam tu. Alright. Okay guys, thank you so much yang tengok sampai habis. Appreciate sangat. Aku gerak dulu. Assalamualaikum. Up the Chelsea.